Laengz zingh Tin-Hungh mbuo ih hnoi taux naaiv nyei mienh muoz-doic. Se mbuo gorngv taux nyei Ging-Sou se mbuo buatc yiem naaiv nyei da'nyeic Hungh Douh. Mbuo mienh waac se mv maaih yiem naaiv, mv baac Ging waac maaih yiem naaiv hnangv. Da'nyeic Hungh Douh yiem, mbuo mangc yiem da'8 zaang nyei 28 taux 29, mbuo gorngv taux deix jauv se, dangh mbuo mangc da'7 zaang, mbuo buatc la'nyauv nyei sic maiv haih dingh mbuo Yesu mienh gorngv nyei waac se hnangv nor, gorngv, Problem cannot cause us to stop in God. Mv baac make mbuo more strong moving toward. Hnangv nor zoux bun mbuo gauh henv liuz ndaangc. Hnangv nor mbuo buatc la'nyauv nyei sic naaiv maaih deix ziangh hoc se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei mienh naaic, yietc se maaih nzaic zingh nor, yietc se oix zuqc henv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yietc se la'nyauv, yietc se zuqc nitv Tin-Hungh. Naaiv se mbuo gorngv taux zinh ndaangc, mbuo buatc zinh ndaangc maaih i dauh, maaih i dauh mbuo mienh waac, i dauh waac nor gorngv waac janx waac ninh ตำรวจ. ตำรวจ nor mbuo yaac hiuv nyei, policeman mbuo yaac hiuv nyei. Liuz maaih i dauh ตำรวจ ninh mbuo hnangv jienv naaic, hnangv jienv gan diuh jauv naaic hlo nyei mingh naaic, hnangv daaih mv maaih haih buangh haaix nyungc la'nyauv nyei sic. Mv baac nor mingh gau taux ndaamv-jauv naaic, nor buangh dauh nda'maauh naaic hlo haic. Hnangv mba'hnoi naaiv, nor gau skat mbuo buangh nor, buangh zuqc i dauh nda'maauh naaic, buangh zuqc yietc dauh nda'maauh naaic hlo haic, souv jienv wuov jauv mbu'ndongx, oix jiez gorn daaih zorqv ninh mbuo nyanc. Mv baac ninh mbuo i dauh ตำรวจ souv jienv jauv mbu'ndongx nor, gorngv taux i dauh caangh laangh gorngv mv nzunc mbuo hnangv nor zoux. Mv deix i dauh, mv dauh nda'maauh naaiv cuov jienv zorqv mbuo i dauh mi'aqv. Maaih dauh naaiv ninh gorngv taux gorngv, Ei, mbuo doqc buonv sou nor, duqv meih hiuv duqv nyei, mbuo doqc buonv sou nor gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh buangh nda'maauh yiem wuov jauv zaangc nor, mbuo zuqc souv jiez sin daaih mangc longx, mangc longx daaih nda'maauh liuz nor, ninh gamh nziex mv daaih naaic mbuo ninh haih biaux. Liuz nor wuov dauh gorngv, O, meih doqc buonv sou naaic yie yaac doqc jiex nyei. Yie yaac doqc jiex nyei, yie yaac hiuv duqv buonv sou nyei eix leiz nyei. Liuz daaih hnangv meih gorngv nor, mv baac mv hiuv duqv gorngv nda'maauh, mv dauh nda'maauh naaiv ninh doqc jiex mbuo doqc buonv sou fai maiv doqc jiex. Se gorngv ninh nda'maauh naaic ninh mv doqc jiex mbuo doqc buonv sou nor, ninh haih daaih naaic mbuo nyei nyungc. Liuz nor mbuo buatc hnangv ih zanc nor naaiv, loz-hnoi nyei gouv waac naaiv maiv haih tengx duqv mbuo haaix nyungc. Loz-hnoi nyei waac naaiv, loz-hnoi nyei jauv louc naaiv, Janx-Laauv waac naaiv heuc ตำรา. ตำรา se benx jiex daaih lauh haic nyei wuov waac, gouv waac fai loz-hnoi nyei nzung fai haaix nyungc nyungc. Mv deix naaiv maiv haih tengx duqv mbuo. Gorngv taux hnangv ih zanc nor bun mbuo hiuv duqv gorngv nzaic zingh la'nyauv nyei sic naaic, maaih deix mbuo kungx hnangv oc, mbuo gorngv, O, mv deix jauv naaiv hlo nyei, mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc maaih ziex nyungc longx nyei. Jauv jangv mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo mv hiuv duqv gorngv jauv jangv ninh yaac maaih nyei nyungc nzaic zingh la'nyauv nyei sic naaic. Gunv meih maaih, mbuo buatc ndongc haaix mbopc, ndongc haaix bun mingh nyei jauv, mv baac maaih nzaic zingh nyei. Maaih deix mienh gorngv taux gorngv, O, yie mbuo maiv oix mingh haaix nor go weic zuqc mingh dieh norm deic-bung maiv mingh go nyei. Mbuo nzaic buangh zuqc la'nyauv nyei sic. Mbuo mienh muoz-doic, la'nyauv nyei sic naaic mbuo yiem haaix yaac maaih nyei. Meih mingh nyei yaac haih buangh. Meih hnangv jeiv, O, yie yiem naaiv hnangv, yie maiv buangh zuqc nyungc la'nyauv. Nzaic zingh taux meih yaac yiem wuov fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo, mbuo maaih yietc nyungc mbuo zuqc jangx jienv. Mbuo buatc mv dauh Yo^laam hungh diex naaiv, mbuo buatc da'6 zaang, da'nyeic Hungh Douh Sou da'6 zaang, da'7 zaang, naaiv deix i zaang sou se gorngv taux Silie caux I^saa^laa^en Janx, Saa^maa^lie nyei Janx daaih, I^saa^laa^en Janx wuov zanc, mbuo mienh muoz-doic wuov zanc, mv gunv I^saa^laa^en naaic ndau bun zoux i jauv daaih mv baac Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nyei. Saa^maa^lie naaic Tin-Hungh yaac hnamv ninh mbuo nyei. Saa^maa^lie se benx wuov jiex norqv nyei bung nyei I^saa^laa^en. Mv baac aengx maaih jienv Ye^lu^saa^lem wuov bung nyei I^saa^laa^en. Zoux haaix nyungc heuc Saa^maa^lie, weic zuqc dongh wuov maaih deix hoqc liuz deix mbuo hiuv duqv jangx duqv. Saa^maa^lie bung I^saa^laa^en se weic zuqc ninh mbuo maiv nangc muonc ndongc haaix, ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei jueiv hnangv fingx mienh yaac la'guaih longc. Buoqc zaangc nyei jauv ninh mbuo yaac maiv nangc gunv ndongc haaix. Maaih deix mbuo I^saa^laa^en la'guaih dorh ziex nyungc buoqc zaangc nyei sieqv daaih longc fai auv daaih longc yaac maaih. Hnangv nor ninh mbuo cingx heuc Saa^maa^lie. Mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv taux ninh gorngv, wuov dauh Saa^maa^lie janx-muangz ninh gorngv, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo zaangc haaix nyungc. Mv baac yie mbuo, Yesu gorngv yie mbuo zaangc nyei nor dongh deix lungh deix ndau deix koiv dauh Tin-Hungh. Yie mbuo zaangc nor yie mbuo hiuv nyei. Liuz wuov dauh Yo^laam Hungh Diex weic zuqc Silie nyei baeng naaic weih jienv I^saa^laa^en, weih jienv Saa^maa^lie nyei deic-bung, weih jienv ninh mbuo nyei domh mungv. Weih jienv weic zuqc hnangv nor, ninh mbuo dorh baeng weih gormx nzengc, mv bun cuotv ga'nyiec lorz nyanc, mv bun cuotv ga'nyiec mingh haih duqv duqv ga'naaiv nyanc ga'naaiv hopv daaih. Ninh mbuo oix yiem naaic weih jienv zuov taux gu'nyuoz nyei Saa^maa^lie nyei janx nyei naaic ngorc taux daic. Yo^laam Hungh Diex ninh horpc zuqc bun jienv deix sic. Ninh kungx zuov jienv hnangv, zuov jienv, zuov jienv, zuov jienv daic nyei jauv hnangv. Se gorngv zuov gau hnangv, maaih i dauh m'sieqv dorn mienh muoz-doic, mbuo buatc daaih da'luoqc zaang 28 yiemc, 29 yiemc. Mbuo buatc maaih i dauh m'sieqv dorn laengz ziangx ngaengc waac. Gorngv laengz ziangx ngaengc waac gorngv taux gorngv mv maaih ga'naaiv nyanc aqv. Laengz ziangx nyanc mbuo ganh i dauh nyei fu'jueiv. Ih hnoi nor yie daix nyei fu'jueiv daaih nor, mbuo bun nqoi nyanc, hiaangv daaih bun nqoi nyanc aqv. Liuz nor nyanc liuz, njang hnoi taux hnyouv cie ziangh hoc nor, meih oix zuqc aengx daix meih nyei fu'jueiv daaih bun mbuo juangc jienv nyanc. Liuz nor, laengz liuz ngaengc waac mv baac wuov norm hnoi nor, zorqv ninh nyei fu'jueiv daaih, maaih dauh zorqv ninh fu'jueiv daaih daix daaih, hiaangv daaih bun nqoi nyanc liuz beuv da'yietc hnoi mi'aqv, yietc liuz mi'aqv. Liuz da'nyeic hnoi gorngv taux wuov nyanc wuov dauh fu'jueiv nyei, wuov dauh domh mienh nyei fu'jueiv aqv. Wuov dauh domh mienh ninh zorqv fu'jueiv bingx mi'aqv. Liuz nor zoux daaih mv baengh yietc deix. Liuz wuov hnoi wuov dauh m'sieqv dorn cingx daaih mingh taux, gox taux hungh diex Yo^laam. Gox taux hungh diex nor, hungh diex gorngv, meih maaih haaix nyungc sic haih daaih gox taux yie maiv fai? Meih maaih haaix nyungc oix yie taux meih siemv maiv fai? Meih maaih haaix nyungc oix yie taux meih tengx meih gorngv fai? Liuz mbuo buatc hnangv nor, liuz wuov dauh m'sieqv dorn cingx daaih mbuox hungh diex gorngv, yie mbuo maaih i dauh m'sieqv dorn laengz ziangx ngaengc waac gorngv weic zuqc hnyouv cie mv maaih ga'naaiv nyanc aqv, mbuo norm deic-bung daic nzengc aqv. Yie mbuo nzengc nzengc nyei ga'naaiv caangh ziangx gorngv nyanc nyei fu'jueiv ndaangc, njang hnoi nyanc ninh nyei, mv baac yie nyei zoux nyanc liuz aqv, tengx duqv, mv baac njang hnoi taux ninh nyei ninh bingx mi'aqv. Naaiv gengh mv baengh yietc deix bun yie heuc hungh diex hnangv nor zoux. Hungh diex jiex haiz jiex jiex haic. Hnangv nor zoux jiex jiex daaih, ninh mv bun jaiv deix jauv, mv แก้ปัญหา, mv bun jaiv deix sic, liuz zorqv ninh hungh nyei lui jaiv guangc. Qiex jiez hnangv mienh gorngv douh douz nyei, butv douz butv qiex nyungc, qiex jiez haic mv deix sic. Weic zuqc ninh mbuo maiv haih noic duqv Silie nyei janx hingh aqv, baeqc fingx oix zuqc nyanc fu'jueiv aqv. Maaih nzaic zingh nyei jauv ndongc naaiv hlo aqv. Hungh diex horpc zuqc bun jaiv mv deix sic aqv. Ninh maiv zoux kungx zueiz jienv jiex jiex hnangv. Haih hemx mienh, mborqv mienh, nouz mienh jiex jiex, hemx taux Tin-Hungh, hemx taux tengx Tin-Hungh zoux gong nyei mienh aqv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dauh Yo^laam hungh diex naaiv, liuz zuqc hnoi ninh jiex jiex ndongc naaiv, mbuo buatc da'luoqc zaang 28, 29, mbuo buatc dongh mv deix ปัญหา, dongh mv deix nzaic zingh naaiv, ndongc naaiv nyei hlo. Silie nyei janx dorh baeng weih jienv ninh mbuo dorh Saa^maa^lie nyei baeng mingh mborqv mbu'ziex nzunc yaac, mborqv mbu'ziex nzunc yaac suei, mborqv mbu'ziex nzunc yaac suei. Ninh mbuo corc mv daaih, hungh diex corc mv deix heuc baeqc fingx gorngv mbuo yietc zungv zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv, yietc zungv zuqc tov Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc dorngc fai, maaih haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh fai, mbuo zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo haih henv fai daaih. Ninh mbuo qiex jiez haic weic zuqc ninh mbuo deic-bung ngorc kouv jiex nyungc ndortv naanc. Ninh mbuo hemx Tin-Hungh gorngv nqemh Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo, hemx Tin-Hungh mv jienv jiex ninh mbuo aengx mingh zorqv hemx taux tengx Tin-Hungh zoux gong nyei mienh. Liuz mbuo buatc da'cietv zaang, mbuo mienh muoz-doic, yiem naaiv mbuo buatc da'cietv zaang. Mbuo buatc da'cietv zaang nor mbuo doqc, da'luoqc zaang nor mbuo ganh doqc mangc duqv, mv baac da'cietv zaang mbuo mangc da'yietv, da'nyeic ninh gorngv, mv baac ninh gorngv, E^li^saa gorngv, Meih mbuo muangx Ziouv nyei waac maah! Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Njang hnoi leih maiv go naaiv norm ziangh hoc yiem Saa^maa^lie nyei zingh gaengh siec morqc nduov mbuonv maaic duqv 20 zingh nyei lengh nyaanh. Ninh gorngv 15 morqc mbiauh mbaali, ninh gorngv maaic duqv 20 zingh lengh nyaanh. Weic zuqc zoux hnangv nyungc nor gorngv, se gorngv mbuo mangc naaiv, mbuo maiv mengh baeqc deix jauv mv baac weic zuqc jaaix gorngv ga'naaiv naaic yiem gu'nyuoz nyei zungv maiv maaih maaic aqv. Mienh maaih deix baav maaic, za'gengh maaih jaaix haic. Liuz lorz mv duqv nyanc, lorz mv duqv hopv, maiv baeqc fingx ngorc daic aqv. Hungh diex yaac maiv gunv, kungx jiex jiex taux mborqv hingh jaax, jiex jiex taux wuov deix aac, wuov dauh m'sieqv dorn jiex jiex taux ninh nyei fu'jueiv zuqc nduov nyanc liuz aqv. Hnangv nor hnangv jiex jiex daaih mv gunv, jiex jiex daaih mv maaih hnangv nor haih caengx mbuo deic-bung aqv. Jiex jiex daaih nzorng baeqc fingx, nzorng dongh wuov zoux hlo deix, nzorng dongh wuov Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo, nqemh Tin-Hungh mv bun ninh mbuo hingh, nqemh Tin-Hungh bun ninh mbuo ngorc hnaangx, nqemh taux E^li^saa. Liuz ninh, hungh diex Yo^lam paaiv dauh ninh nyei sin-hlen mienh mingh taux oix zorqv E^li^saa daaih daix aqv. Wuov nzunc hnoi E^li^saa ninh yietc nyungc maiv zoux. E^li^saa ninh se benx tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh hnangv. Ninh mv zeiz gorngv tengx haaix bung nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi mv dauh dien, mv dauh baeng-bieiv, ninh mingh lorz E^li^saa, ninh gorngv, Meih mv dauh E^li^yaa, E^li^saa, meih zoux haaix nyungc mv mbuox Tin-Hungh tengx taux mbuo? Tin-Hungh yaac maiv gaengh tengx mbuo, meih yaac mv mbuox Tin-Hungh tengx. Meih ih hnoi yie zorqv mingh mbuo daix guangc nyei hungh, mbuox jaax yie hnangv nor daaih zoux. Ninh gorngv, Meih muangx, zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac maah! Meih muangx Tin-Hungh nyei waac maah! Ih hnoi aac, mbuo nyei, ninh gorngv i mborqv wuov hmei mbuonv hnangv, morc maaic duqv 20 zinh nyaanh hnangv, 1 zinh fai 20 zinh lengh deix nyaanh hnangv, hmei mbuonv yaac maaic duqv ndongc naaic zanc. Mbuo mienh muoz-doic, weic zuqc Tin-Hungh bun E^li^saa gorngv mbuox taux mv dauh nduov baeng-bieiv daaih zorqv E^li^saa daic mv dauh, ninh gorngv, Mbuo ndongc naaic nzauh deix nyanc hopv, mbuo yaac maiv naaic Tin-Hungh. Ndongc naaiv ngorc hnaangx ndongc naaiv kouv, mbuo yaac mv jouh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh haih bun mbuo beuv, Tin-Hungh haih tengx fuqv bun mbuo hingh, Tin-Hungh haih tengx meih mbuo duqv longx. Mv baac mbuo yaac mv hiuv, mbuo corc hemx Tin-Hungh, mbuo corc hemx Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo corc nzorng Tin-Hungh gong-mienh. Meih hiuv duqv nyei fai? Njang ih hnoi dongh mv deix ga'naaiv ndongc naaiv jaax baac, maaih oix zuqc ndongc naaiv zaangc zungv nza'heix maiv maaih mienh longc. Deix naaiv yie jangx zuqc mienh muoz-doic gorngv taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo fih hnangv nyei mienh muoz-doic gorngv nzunc yie mbuo zoux baeng nyei jauv bun mbuo muangx. Maaih nzunc yie mbuo mingh nyei lorngh gaengh, mbuo biaux 7 hnoi 7 muonz. Lungh hnoi yaac mv dingh, lungh muonz yaac mv dingh, nyiex jienv hmueiz ndaai mingh. Da'yietv hnoi maaih nyanc nyei, da'nyeic hnoi maaih nyanc, da'faam hnoi maaih nyanc, da'feix hnoi maaih, biaa hnoi maaih gaux nyanc gaux hopv. Juqv hnoi wuov hnoi hnangv nzengc. Yietc beu hmueiz ndaai maaih deix mienh maaic, yietc beu hmueiz ndaai naaic diqv dien hnangv mienh maaic 100. Se gorngv nqa'haav laai hnoi mienh yietc beu hmueiz ndaai 500, 500 ginc mienh yaac mv maaic, lorz mv duqv maaic, lorz mv duqv mienh maaic aqv. Liuz gengh kouv haic nyei sie nyei jauv. Liuz mv gunv yietc beu hmueiz ndaai 500 ginc mienh yaac mv maaic, maiv mienh maaic, weic zuqc mv maaih daaih. Hnangv nor gengh kouv haic. Liuz mbuo buatc hnangv nor mv baac mienh muoz-doic yietv joux maengx mbuo nyei kec, janx bungx hmueiz ndaai daaih lungz ndom njiec ndau daaih. Maaih mienh daaih caaiv yaac maaih, hnangv nor yaac maaih ndongc wuov zanc. Yiem maengx bung diqv dien ndoqv mv baac yiem maengx bung yietc beu 500 ginc mienh yaac mv maaic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei fuqv naaic, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo se gorngv mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, mbuo mv zeiz zorqv mv deix nzaic dingh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz zorqv mv deix la'nyauv nyei sic daaih an jienv mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz mbuo mingh yiem jienv norm la'nyauv nyei njang naaic, mbuo maiv haih cuotv nyei, mv zeiz hnangv nor. Mbuo hnangv nor cingx daaih bun mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, yiem naaiv daaih bun mbuo bieqc hnyouv daaih gorngv, ninh gorngv maiv dingh liouh nyei mangc jienv wuov ndaangc mingh hnangv daaih. Gunv nzaic zingh naaic maiv haih dingh mbuo Yesu mienh. Gunv la'nyauv nyei sic yaac maiv haih zoux bun mbuo Yesu mienh suei. Mbuo hungx jienv ndaangc mingh gunv maaih la'nyauv nyei sic. La'nyauv nyei sic se oix bun mbuo henv hnangv. Se gorngv mbuo kaux wuonv Tin-Hungh nor, la'nyauv nyei sic bun mbuo henv. La'nyauv nyei sic mv zoux bun mbuo daaux nqaang, mienh muoz-doic. Daaux nqaang fai hluotv nqaang se mbuo ganh. Hnangv Yo^han Sou, Yesu naaic jiex sai-gorx, mbuo aengx tuix bouc fai? Maaih mienh camv nyei tuix bouc. Mv baac Bide gorngv, Yesu aac, meih buatc yie tuix ninh ganh haaix dauh? Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, zoux bun mbuo henv. La'nyauv nyei sic zoux bun mbuo miu ndaangc, mv baac maiv haih zoux bun mbuo dingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv meih ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor, liuz mbuo kungx mau njiec, mau jienv njiec. Se gorngv mbuo mv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziepc zuoqv, maaih nzaic zingh nyei jauv zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo tuix bouc, zoux bun mbuo faix hnyouv, zoux bun mbuo mv haih cuotv taux la'nyauv wuov norm aac, wuov norm guotv. La'nyauv naaiv benx norm aac, benx norm laatc laatc jienv mbuo. Se gorngv norm laatc laatc jienv mbuo mv hnangv cuotv nor, mbuo mingh gorngv naaiv wuov dauh, yaac mingh gorngv wuov dauh, hemx naaiv hemx wuov, hnangv I^saa^laa^en nor, hemx Tin-Hungh. Mv jienv jiex aengx hemx E^li^saa, mv jienv jiex nyei lorz jauv mingh zorqv E^li^saa daix guangc. Mv baac E^li^saa longc ziepc zuoqv nyei hnyouv gorngv, meih mbuo ndongc naaic ngorc, ndongc naaic gouv, meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Ih hnoi hitv deix hnangv, yietc, wuov, morqv buonv hnangv, maaic duqv zinh nyaanh lengh deix hnangv, ndongc naaic nyei zaqc. Yietv maaih camv deix nyei ziangh hoc, mienh benx zaamc nzengc mi'aqv, maiv maaih haaix dauh maaic aqv. Hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc yiem Cong-Mengh Sou, mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc yaac, yiem Cong-Mengh Sou mbuo buatc aac, 24 zaang 10 yiemc. Se gorngv mbuo mau daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv nor, mienh muoz-doic, yiem naaiv mbuo buatc se Cong-Mengh Sou ninh gorngv, se gorngv meih zuqc sic nyei hnoi meih ziouc mau, meih nyei qaqv faix haic. Mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, se gorngv mbuo zuqc sic nyei hnoi naaiv mbuo yaac mau, mbuo nyei qaqv faix. Mbuo ganh naaiv tengx duqv mbuo ganh aqv. Mbuo mingh gorngv mv dauh oix tengx mbuo, zuqc mingh gorngv mv dauh tengx mbuo, mingh nzorng mv dauh zorqv mbuo nyei ปัญหา bun deix wuov dauh, zorqv mbuo nyei la'nyauv sic bun deix wuov dauh. Mbuo ganh maaih ปัญหา daaih mbuo mv bun jaiv, mbuo mingh guaix deix wuov dauh, mingh guaix deix wuov dauh. Naaiv Yo^laa nyei ปัญหา hnangv nor. Yo^laa ninh ganh mv bun jaiv ninh nyei sic, baeqc fingx ngorc kouv, ngorc ziex nyungc nyanc la'jueiv mv baac ninh qiex jiez daaih ninh zorqv nyei, ninh la'nyauv nyei sic bun deix, mv dauh ndaam bun deix, deix ndaam ninh gorngv weic laaix mv dauh, weic laaix wuov dauh. Zien-zien aac, mbuo mv ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo yietv zuqc sic daaih nyei ziangh hoc mbuo mau. Mbuo mau, mbuo mau mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh henv. Mbuo zuqc aac, mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo ziepc zuoqv yietv tov Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei qaqv njiec daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih cuotv norm laatc weih jienv mbuo naaiv. Mbuo haih cuotv norm laatc mingh. Hnangv mbuo cingx daaih haih buatc duqv zien gorngv haaix dauh bun qaqv mbuo, mbuo cingx daaih haih mingh duqv zuqc. Hnangv ih zanc nor, yie jangx zuqc maaih dauh zunh doz mienh, ninh mbuo zoux norm fangx daaih, zoux norm fangx daaih mbu'ndongx, se m'sieqv dorn nzueic haic nyei fangx. Mv baac i maengx daaih gapv nyei yietc bung maaih dauh maaz hnangv nor an jienv wuov. Liuz mbuo sienx Yesu mienh nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo yietv zuqc ปัญหา daaih nyei ziangh hoc, zuqc nzaic zingh nyei ziangh hoc, se gorngv meih la'guaih mangc, meih buatc m'sieqv dorn yiem mbu'ndongx, meih buatc jangx nzueic nyei, mv baac mangc daaix mangc mbiaauc, yaac buatc benx saeng-kuv nyei fangx hnangv. M'dauh m'sieqv dorn nyei fangx zungv buatc maiv nzueic nzengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo yietv zuqc ปัญหา daaih nyei ziangh hoc, mbuo buatc haaix dauh zungv mv taux mbuo naaic, mv benx doic aqv. M'deix naaic mbuo buatc hnangv jangx benx mbuo nyei win-wangv nzengc. Weic zuqc hnangv mbuo mv jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo buatc dieh dauh mienh naaic benx la'nyauv bun mbuo nzengc. Buatc mouz dauh mienh naaic zoux sic naaic mbuo haih bun mbuo mun, mv baac mv tengx mbuo duqv longx nyei deix. Weic zuqc hnangv, weic zuqc mbuo maaih la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor maaih deix aac, mbuo nzorng mienh, mbuo nzorng mienh, mbuo mangc haaix jangx mienh naaic nzorng mbuo, mienh muoz-doic. Naaiv mbuo yietc zungv zorqv cuotv norm laatc, cuotv norm huingx ga'nyiec mingh. Mbuo mangc jienv Tin-Hungh mingh, mbuo buatc dauh dauh mienh benx nzueic nyei jauv. yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor mbuo mv zeiz Yonaa, mbuo mv zeiz Yonaa dauh hungh diex. Mbuo buangh nyei sic oc, mbuo kungx juv ndaangc mingh. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc jangx mbuo doqc ninh gorngv, E^li^saa ninh gorngv taux gorngv njang hnoi fai mbuo duqv longx haic nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mv zeiz, se gorngv meih yietv cuotv norm ziqc laatc, nzaic zingh nyei laatc gu'nyuoz mingh, meih njang hnoi ziouc duqv longx. Meih njang hnoi mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv E^li^saa mbuox dauh, njang hnoi meih nyei dongh wuov ndo baamh gen wuov, mbuo lorz mv duqv nyanc, lorz mv duqv hopv, deix ga'naaiv zungv camv jiex ndaangc, maaic zungv mv maaih mienh longc, benx zaangc mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, E^li^saa gorngv mbuox wuov dauh baeng-bieiv, njang hnoi dongh mv deix ga'naaiv naaiv ndongc naaiv camv, naaiv ndongc naaiv zaangc, mv baac meih daaih zorqv yie daix guangc. Mv baac yie mbuox meih, zuov taux njang hnoi liuz mv deix ga'naaiv ndongc naaiv zaangc, aeqv, meih nyei m'zing duqv buangc, mv baac meih mv duqv nyanc. E^li^saa hnangv nor gorngv. Yiem da'cietv zaang mbuo buatc, da'nyeic Hungh Douh da'cietv zaang mbuo mangc 17 wuov yiemc. Mbuo mienh muoz-doic mangc gaax 17 wuov yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, mv yiemc Ging-Sou se E^li^saa gorngv mbuox taux daaih zorqv ninh daix wuov dauh baeng-bieiv, ninh gorngv, hungh diex paaiv yiem ninh nyei sin-hlen wuov dauh baeng wuov, ninh gorngv wuov zuov zingh gaengh, zuov baeng nyei ziangh hoc, zuov gaengh nyei ziangh hoc, ninh zuqc caaiv daic mi'aqv. Hnangv, ninh gorngv, hnangv hungh diex mingh Tin-Hungh nyei mienh nyei biauv, Tin-Hungh nyei mienh jaa-ndaangc gorngv nyei waac nor, ninh gorngv, liuz hnangv ih zanc nor ninh mbuo caaiv daic. Ninh mbuo caaiv ninh daic weic ninh dongh wuov dauh mienh hungh diex paaiv mingh lorz E^li^saa mingh zorqv ninh daix guangc. Mv baac E^li^saa gorngv mbuox ninh, mbuo mv zuqc daix yie lorqc, ga'naaiv nyanc naaiv njang hnoi mbuo maaih camv haic. Mv baac meih nor buatc hnangv oc. Meih nor, meih buatc hnangv, mv baac meih maiv duqv nyanc. Yiem naaiv dongh wuov hungh diex nyei sin-hlen mienh, wuov hnoi taux naaiv 17 yiemc ninh mbuo buatc, ninh duqv buatc ga'naaiv nyanc, duqv nyanc camv gorngv mv baac mienh ndutc ga'ndutc nyei cuotv mingh zorqv ga'naaiv nyanc. Ninh wuov gaengh ndaangc ninh mbuo za'naaic zorqv ninh caaiv daic mi'aqv, baeqc baeqc buatc gauh gengh maiv haih duqv nyanc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc fai, mbuo maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic fai, mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv deix nzaangc zingh mbuo maiv haih zoux bun mbuo dingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac zoux bun mbuo gauh henv. Se gorngv nzaangc zingh nyei jauv bun mbuo jiex kang henv deix, jiex kang henv deix. Hnangv nor Ging-Sou ninh se daaih yiem ziangh Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh oix lorh jiu-baang. Tin-Hungh oix zorqv ninh nyei siang-jei daaih lorh jiu-baang. Mangc gaax maaih mbu'ziex dauh souv duqv wuonv naaiv yiem duqv njiec, yiem duqv dingc. Ninh gorngv taux Tin-Hungh lorh mbuo nyei ziangh hoc mbuo gengh kouv nyei mienh muoz-doic. Mv baac mbuo souv wuonv, Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux muonz. Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, korv-lienh. Mv gunv mbuo yietc se buangh Tin-Hungh mv zeiz oix bun mbuo mau, Tin-Hungh oix bun mbuo henv. Cingx daaih hnangv nor mbuo lorh mbuo, hnangv nor seix hnyouv nyei sic bun mbuo, aeqv, bun mbuo henv. Aeqv, mbuo jiu-baang doic, mbuo buangh zuqc haaix nyungc nzaangc zingh yaac fih hnangv. Mbuo mv tuix bouc, aeqv, bun mbuo hungx duqv ndaangc mingh. Aeqv, bun mbuo aengx henv faaux yietc kangv. Mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv mbuo buatc E^li^saa hnangv nor gorngv taux bun dauh janx, ninh yaac za'gengh maiv haih duqv mienh aqv. Liuz mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc, mbuo aengx mangc nduov da'faam wuov yiemc. Da'faam wuov yiemc mingh nor mbuo buatc maaih yietc i buo biei dauh, maaih i buo biei dauh gomh-huv mienh. Tin-Hungh longc deix gomh-huv mienh, gomh-huv baengc nyei mienh, haih ceix fuqv bun taux I^saa^laa^en Mienh duqv longx. Liuz nor mbuo doqc yiem da'faam yiemc ninh gorngv taux yiem zingh gaengh ndaangc maaih biei dauh butv gomh-huv baengc nyei mienh. Ninh mbuo laanh gorngv mbuox laanh, mbuo weic haaix diuc zueiz jienv naaiv zuov daic? Se gorngv mbuo bieqc, ninh gorngv, zingh maah! Yiem wuov zingh ngorc hnaangx mbuo yaac zuqc daic. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo yaac zuqc daic. Hnangv naaiv, daaih maah! Mbuo, ninh gorngv, mbuo mingh Silie Mienh nyei ciangv. Se gorngv ninh mbuo liouh mbuo nyei maengc, ziouc duqv ziangh. Se gorngv ninh mbuo daix mbuo, mbuo ziouc zuqc daic. Mbuo mienh muoz-doic, da'maaih biei dauh gomh huv baengc nyei mienh, ninh mbuo yiem jienv wuov. Liuz ninh mbuo gomh huv baengc nyei mienh, ninh mbuo se mv bun taux laangz yiem. Liuz yaac mv taux Saa^maa^lie Janx yiem, yaac mv taux Silie nyei Janx yiem, ninh mbuo ganh yiem. Wuov hnoi Silie nyei Janx weih jienv Saa^maa^lie nyei Janx yiem naaic. Liuz nor ninh mbuo gengh ngorc gau hnaangx, ninh mbuo gomh huv baengc mienh ngorc hnaangx fih hnangv, weic zuqc baeqc fingx maiv hnaangx yaac ninh mbuo yaac fih hnangv ngorc. Liuz nor ngorc gau hnaangx, ninh mbuo cingx daaih daav zeix gorngv, Ei, mbuo biei dauh naaiv, mbuo zueiz jienv naaiv yaac daic. Liuz zuqc daic hnangv weic zuqc ngorc hnaangx daic. Se gorngv mbuo mi'aqv, mbuo mingh wuov ndaangc aqv. Se gorngv mingh taux Silie nyei ciangv naaic, se gorngv ninh mbuo liouh maengc, liouh mbuo nyei maengc, mbuo yaac zuqc ziangh. Se gorngv ninh mbuo daix, mbuo yaac zuqc daic. Mbuo yiem naaiv yaac daic. Se gorngv naaic ninh mv liouh nor, mbuo mingh wuov yaac daic. Mv baac hnangv haaix yaac zuqc daic fih hnangv nyei. Mv baac mbuo mingh wuov ndaangc, mangc gaax ninh mbuo liouh mbuo nyei maengc. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv daaih bun cing bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo mingh wuov ndaangc. Gunv nor mbuo yiem haaix yaac zuqc daic, mbuo laaic duqv yiem naaiv, yiem kungx hnangv nor yiem dingc mv maaih ปัญหา, yiem dingc mv maaih nzaic zingh, yiem dingc mbuo yaac maaih nzaic zingh nyei. Mbuo mingh wuov ndaangc nyei, mbuo kungx daaih heix mingh wuov ndaangc maaih nzaic zingh aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic hnangv mingh jiex Saulo nyei mienh aac, maaih ziex norm ziepc nzaangc jaax yiem jiex longh, weic zuqc ninh mbuo daic wuov. Mv baac mbuo mangc ndau ba'hau, yiem ndau mbuo laangz naaiv ba'hau naaiv, gauh camv jiex jiex longh nyungc. Maaih deix mbuo gorngv, Mbuo jiex longh naaiv ceix daic jiex longh. Hnangv mbuo naaiv yie ganh naaic, maaih deix mienh taux yie gorngv, Meih mingh naaic, meih ganh yietc dauh, yie ganh yietc dauh. Hnangv meih ndongc naaic, yie ganh nziex daic. Yie ganh hnangv nor haih daic aqv. Yie gorngv meih ganh nduqc dauh hnangv naaic, mingh jiex naaic ndongc naaic go naaic, mingh saau ndongc naaic go, meih ganh nziex meih mingh ganh zuov daic. Yie gorngv, Aav, daic naaic, yie naaiv mungv nyei mienh daic gauh camv yie nyei aqv. Yie mingh nzuonx daaih corc mv daic, mv deix laangz mienh daic camv, gorngv zuqc daic ziex dauh. Mv baac yie mingh wuov corc mv daic. Hnangv nor mbuo buatc mv deix aac, mv deix biei dauh gomh huv baengc nyei, gorngv mbuo yie naaiv yaac daic nyei oc. Aeqv, mbuo mingh wuov ndaangc jiex ninh mbuo liouh mbuo maengc nor corc haih duqv ziangh. Liuz se gorngv mv liouh nor mbuo mingh wuov yaac daic, yie naaiv yaac daic, yie naaiv yaac ngorc daic. Mingh nor mv bun mbuo nyanc nor mbuo yaac daaih ngorc daic, mv daic nor mbuo yaac daic hnangv. Mv baac mbuo mingh gauh longx liuz gorngv. Liuz nor mbuo buatc hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc hnangv mv duqv yunh, mienh muoz-doic. Mbuo nyei maengc naaiv haaix zanc yaac buangh jienv nzaic zingh yiem, haaix zanc yaac buangh jienv la'nyauv nyei sic yiem. Mbuo yiem dingc, mbuo yiem naaiv, mbuo mv zoux haaix nyungc nyei mienh, mbuo yaac maaih nyei ปัญหา nzaic zingh nyei jauv. Mbuo mingh orqc, mingh cuotv njiec nyei mienh, mbuo yaac maaih buangh ปัญหา nyei, buangh nzaic zingh nyei mienh. Mbuo yiem dingc fai mingh, maaih deix mbuo haih buangh ปัญหา nyei. Weic zuqc hnangv nor mbuo daaih mbuo mouz dauh mienh, mbuo zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv yiem dingc. Mbuo yiem jienv mungv, ปัญหา nzaic zingh taux mbuo yiem jienv mungv. Mbuo cuotv wuov ndaangc, ปัญหา nzaic zingh taux mbuo cuotv wuov ndaangc. Mbuo yiem dingc nyei mienh, ปัญหา nzaic zingh taux mbuo yiem dingc. Hnangv nor daaih mbuo mouz dauh mienh mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, mbuo henv nyei Tin-Hungh nza'hmien. Gunv naaic mbuo ganh mbuo mv haih hingh nyei ปัญหา nzaic zingh nyei jauv, mv baac mbuo Tin-Hungh haih hingh nyei, mienh muoz-doic. Mbuo nyei Tin-Hungh haih hingh mbuo nyei la'nyauv nyei sic. Mbuo nyei Tin-Hungh haih tengx mbuo bun jaiv mbuo nyei nzaic zingh. Mbuo ganh se hnangv Yo^lam nor, mbuo mv haih bun jaiv mbuo ganh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh haih bun jaiv, weic zuqc Tin-Hungh haih tengx mbuo cingx daaih haih duqv hingh. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, liuz mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc da'hmz mingh taux da'cietv. Mbuo mangc gaax da'hmz mingh taux da'cietv ninh gorngv, taux njien yaangh nyei ziangh hoc, ninh mbuo mingh Silie Mienh nyei ciangv, taux ciangv da'hlen, maiv buatc yietc dauh mienh yiem wuov, weic zuqc Ziouv bun Silie Mienh nyei baeng muangx haiz mborqv jaax nyei maaz-cie caux maaz caux domh baeng-guanh nyei qiex mbui, ninh mbuo ziouc laanh mbuox laanh, Mangc gaax, I^saa^laa^en nyei hungh hiuv Hitv^tai Mienh nyei hungh baeng hungh caux I^yipv nyei hungh daaih mborqv mbuo. Njien-yaangh nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc biaux guangc jienv ninh mbuo nyei ndopv-liuh, ninh mbuo nyei maaz caux lorh. Ninh mbuo ziangh naaiv guangc jienv biaux, ninh gorngv ndopv-liuh nyei qangv biaux nzengc. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo duqv mbuo muangx duqv tong dapc, tong dapc. Mbuo buatc hnangv nor dongh mv deix biei dauh aac, gong-huv baengc nyei mienh, mbuo gorngv yie naaiv yaac daic, muonc hnaangx daic, aeqv, mbuo mingh yaac muonc hnaangx daic. Mv baac ninh mbuo hnangv mbuo mingh wuov ndaangc, mbuo mingh wuov ndaangc nor, liuz mbuo maengc nor taux ziangh hnyouv nor daaih baac, mbuo ngaengc hnyouv mi'aqv. Mingh taux hnangv, mingh taux naaic Silie nyei qangx naaic, mingh taux buatc ngongh maaz ndui duqv ndui, jiem nyaanh ndui duqv ndui, nyanc hopv ndui duqv ndui wuov hnangv nor zoux. Ninh mbuo sueih buov lunh nyanc naaiv dongh deix biei dauh gong-huv baengc mienh, ninh mbuo duqv nyanc beuv hopv beuv, jiem nyaanh tor bingx jienv nor weic zuqc dongh haaix nyungc hnangv nor cuotv daaih. Wuov doc naaiv a'hmuangx, a'hmuangx Tin-Hungh bun ninh nyei hungh baeng njiec daaih, bun sic qiex mbui njunh da'njunh nyei. Silie nyei baeng cingx daaih haiz gorngv, ov, naaiv nziex Yolaan mingh cingv I^yipv nyei, I^yipv nyei baeng fai, daaih taux jienv mborqv wuov fai. Hnangv nor naaiv mbuo haiz mv deix domh qiex naaiv gengh haiz gamh nziex haic. Gengh ninh mbuo zuqc guangc jienv ninh mbuo jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv. Mv mueiz I^saa^laa^en biaux nzengc mv zuqc dongh norm qiex ndongc naaiv mbui naaiv. Se gorngv daaih mborqv mbuo, mbuo daaih suei nzengc aqv. Mbuo zuqc jiex ndaangc biaux, mbuo taux nziaaux duqv maengc ziangh. Se gorngv mbuo aengx taux ninh doix-dekc, nziex mbuo zungv zuqc daic. Liuz duqv hnangv ninh mbuo lungh muonz biaux nzengc, mv deix biei dauh gong-huv baengc mienh cingx daaih gorngv, yie mbuo mingh ndaangc nziex haih duqv nyanc. Ninh mbuo cingx mingh taux wuov buatc mv maaih nzoih nzengc. Yietc laanh mienh yaac mv buatc. Ninh mbuo sueih binc nyanc sueih binc hopv aqv. Mbuo mienh muoz-doic, haaix dauh tengx ninh mbuo? Weic zuqc Tin-Hungh bun hatc maaz jiex daaih tengx ninh mbuo, bun domh qaqv jiex daaih tengx ninh mbuo, bun domh njaaux tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv haih duqv nyanc beuv nzengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mv gunv mbuo buangh nzaic dingh maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc haih duqv hingh duqv mbuo. Gunv mbuo ngorc hnaangx yiem ba'gi hnyangx yaac baac, Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo duqv nyanc beuv nzengc. Hnangv nor mbuo cingx zuqc jouh Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Mbuo maaih dauh Tin-Hungh, gunv mbuo buangh nzaic dingh maaih Tin-Hungh dongh hingh jiex mbuo nyei nzaic dingh wuov dauh. Maaih mbuo nyei win-wangv, Tin-Hungh dongh tengx mbuo hingh jiex mbuo nyei win-wangv wuov dauh. Mbuo mv bungx hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv maaih nzaic dingh haih hingh jiex mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo hnangv deix biei dauh gong-huv baengc mienh nor, weic zuqc Tin-Hungh longc deix gong-huv nyei baengc biei dauh haih mingh tengx duqv I^saa^laa^en Mienh, tengx taux ninh mbuo ganh aengx tengx taux I^saa^laa^en Mienh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor liuz nor mbuo aengx doqc, mbuo buatc da'cietv mingh taux da'betv liuz, nzunc hnoi mbuo da'cietv oc, mbuo da'cietv mbuo mangc mingh taux wuov da'betv mingh ninh gorngv, wuov deix buatc gong-huv baengc nyei mienh mingh taux ciangv ga'hlen bieqc norm ndopv-liuh, ninh mbuo youc nyanc youc hopv, aengx zorqv jiem nyaanh caux lui-houx dorh mingh bingx jienv. Ninh mbuo nzuonx daaih bieqc ganh norm ndopv-liuh, zorqv yiem wuov norm nyei ga'naaiv fih hnangv nyei, ninh gorngv nyei, mingh bingx. Nqa'haav ninh mbuo laanh mbuox laanh, ninh gorngv mbuo hnangv nor zoux se maiv horpc. Ih hnoi maaih kuv fienx, se gorngv mbuo maiv mbuox mienh aengx zuov taux lungh njang, zuiz ziouc ndortv zuqc mbuo aqv. Ninh gorngv, daaih maah! Mbuo ih zanc mbuo mingh mbuox hungh diex, hungh nyei jien. Ninh mbuo ziouc mingh heuc zuov dingh nyei, zuov gaengh nyei mienh, yaac mbuox ninh mbuo, Yie mbuo bieqc Silie Mienh nyei ndopv-liuh ciangv, maiv buatc haaix dauh yiem naaiv aqv. Maiv haiz haaix dauh aqv nyei jiex mbui. Kungx maaih maaz caux lorh caux ndoh jienv wuov ndopv-liuh nyei maaz hnangv. Mbuo mienh muoz-doic, dongh deix biei dauh baeng, gomh-huv baengc mienh, ninh mbuo mingh taux nyanc beuv nzaaux zunh nzengc aqv, mv maaih nzoih jiem jaaix deix siou bingx jienv. Cingx daaih maaih dauh gorngv, mbuo hnangv nor maaih kuv fienx naaiv, mbuo ganh bingx jienv naaiv, mbuo maiv horpc. Hnangv nor nor nziex njang hnoi zuiz ndortv zuqc mbuo. Ninh mbuo cingx daaih gorngv, maaih dauh gorngv miangx mbuo mingh wuov ndaangc, miangx mingh mbuox hungh diex, mbuox hungh diex nyei baeng gorngv, mbuo mingh taux Silie nyei qangx naaic, mv buatc maaih haaix nyungc, kungx maaih jiem maaih nyaanh, kungx maaih nyanc hopv wuonv nzengc hnangv. Buatc nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc, mv baac mv maaih mienh. Wuov nzunc hnoi hungh diex se gorngv mbuo doqc jienv mingh taux 20, mv baac yie mv doqc mingh taux 20, mv baac mbuo ganh doqc. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh taux naaic, mbuo hiuv nzengc norm gouv hnangv. Liuz nzunc hnoi hungh diex cingx daaih gorngv, hnangv nor nyungc mbuo se gengh a'hneiv haic, mv baac heix ninh mbuo bingx jienv naaiv gaax longc, mbuo mingh mingh heix wuov daaih hoc, mv baac ninh mbuo bun baeng mingh mangc weih gorqv-cien haaix dauh mv buatc. Ninh mbuo cingx daaih I^saa^laa^en Janx daaih lomh daaih lomh nyei mingh taux, zorqv jiem zorqv nyaanh, zorqv ga'naaiv nyanc, Silie guangc nzengc nyungc hopv nyanc nyei ga'naaiv, jiem nyaanh guangc jienv ndui ndui. Ninh mbuo mienh daaih gaux ziex hnyangx eix wuov nyanc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaiv se weic ปัญหา nzangc zingh nyei jauv aqv. Cuotv daaih bun ninh mbuo zuqc kouv, ngorc hnaangx ziex hnyangx. Silie nyei janx weih jienv weic bun ninh mbuo hnyouv sie taux daic, mv zuqc buonv yietc norm qongx, mv zuqc buonv yietc norm hnyouv, zuqc wuov mingh zorqv ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh tengx ninh mbuo, yaac fih hnangv mv zuqc buonv yietc norm qongx, yaac mv zuqc ndietv yietc norm hanc, yaac mv zuqc zoux yietc deix gong zuqc kouv. Mv baac zuqc wuov mingh duqv nyanc duqv hopv, mv daan daan duqv jiem, duqv nyanc duqv hopv, duqv jiem duqv nyaanh, duqv lorh duqv maaz, weic zuqc dongh mv deix biei dauh gong-buv nyei baengc nyei mienh, Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux mv deix gong. Hnangv nor cingx daaih se gorngv mv baac mv deix biei dauh gong-buv baengc mienh nor, hnangv nor, mv deix ga'naaiv nyanc daaih ndui ndui wuov, deix lorh maaz daaih guangc jienv wuov, jiem nyaanh daaih guangc jienv wuov, maiv dauh zorqv daaih guangc jienv waaic hnangv. Mv baac weic naaiv mv deix biei dauh gong-buv baengc mienh cingx daaih mingh mbuox taux hungh diex hungh baeng cingx daaih ninh mbuo yietc zungv daaih taux, ninh mbuo zuqc baeqc duqv nyanc, yaac mv zuqc zoux. Jiem nyaanh lorh maaz zungv maaih tor jienv, jiem tor jienv nyaanh nzuonx yunh duqv yunh nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo nzaic zingh nyei jauv maiv zoux bun mbuo hingh. Nzaic zingh nyei jauv benx jiem benx nyaanh bun mbuo hnangv. La'nyauv nyei sic benx mbuo nyei nyanc hopv. La'nyauv nyei sic tengx mbuo nyanc bun mbuo gauh henv. La'nyauv nyei sic mv zeiz zoux bun mbuo suei. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh mienh mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo biaux mv ndutv nzaic zingh nyei jauv. Mv baac nzaic zingh nyei jauv zoux bun mbuo hlo. Nzaic zingh nyei jauv zoux bun mbuo beuv. Nzaic zingh nyei jauv zoux bun mbuo haih benx mienh, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo gamh nziex ndortv buonv nyei mienh, maaih haaix dauh haih laengz njiec zinh nyaanh zoux saeng-eix fai? Mbuo maiv maaih haaix dauh laengz njiec zinh nyaanh zoux saeng-eix gamh nziex nyei mienh. Maiv gamh nziex mienh se njiec laengz njiec buonv zoux saeng-eix cingx daaih haih benx. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mv gamh nziex nzaic zingh nyei mienh, mbuo bungx laangc nyei Tin-Hungh nyei mienh, benx mienh henv mienh. Aamen nyei fai mbuo mienh muoz-doic? Mbuo maiv duqv gamh nziex nzaic zingh, mbuo maiv gamh nziex la'nyauv nyei sic, mingh wuov ndaangc mbuo benx mienh henv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, maaih dauh jangx, maaih norm, maaih dauh jangx-mbuangv oc, zoux jangx-mbuangv, mbuo mienh waac se heuc saengv ziouv, se mungv nyei ziouv fai. Mv dauh saengv ziouv naaiv, maaih dauh zuiz-mienh, ninh gorngv taux, dauh zuiz-mienh naaiv horpc zuqc daix guangc. I norm hnyangx naaiv zuqc daix, mv dauh zuiz-mienh guangc. Liuz mv dauh zuiz-mienh ninh gorngv taux gorngv, mbuox mv dauh saengv ziouv ninh gorngv, meih daix yie se horpc nyei, yie yaac horpc zuqc meih daix guangc nyei. Mv baac yie buatc meih maaih dauh maaz. Yie buatc meih maaih dauh maaz naaic mv haih ndaix nyungc. Mv baac meih daix yie se longx nyei, mv baac yie tov bun yietc hnyangx yie njaaux meih mv dauh maaz ndaix. Se gorngv meih duqv maaz ndaix nor, geh jienv meih maaz naaic ndaix yaac guangc mingh nor, gauh hec jiex meih mingh ndoqv goux baeqc fingx. Liuz nor hungh diex muangx haiz nor, hungh diex gengh haiz hneiv haic. Se gorngv mv dauh zuiz-mienh naaiv haih njaaux duqv nyei maaz ndaix nor lorh, hnangv daaih yie zungv zuqc daic ninh guangc. Liuz nor hnoi ninh gorngv, nyei mbuox hungh diex, ih hnyangx mv gaengh daic ninh, yie njaaux meih maaz ndaix oc, bun meih geh nqa'haav hingv meih maaz naaic yaauc, mv baac mv haih ndaix. Liuz wuov nzunc hnoi, hungh diex gengh mv daic ninh aqv, bun meih yietc hnyangx mv zuqc daic aqv. Liuz nor bun ninh maaz mingh wuov, bun ninh njaaux daaih haih cuotv hnyangx daaih naaic. Liuz nor maaih dauh njaaux doic daaih naaic gaax ninh, Meih gorngv joux waac naaiv zien nyei, meih haih njaaux duqv ninh maaz ndaix nyei fai? Hnangv nor njaaux duqv ninh maaz ndaix. Ninh cingx daaih mbuox ninh njaaux doic, Maiv haih lorqc nor, maaz naaiv, naaiv meih ndaix nyei aqv. Maiv haih ndaix lorqc, mv baac daaih haaix guai daaih njaaux maiv haih ndaix lorqc maaz naaiv nyei aqv. Mv baac Meih hiuv nyei fai? Yie naaiv yietc hnyangx gu'nyuoz maaih lengh nyei. Yie mangc nor, hungh diex daaih ndaangc nyei, daaih zoux saeng-ziouv daaih ndaangc. Se gorngv saeng-ziouv daaih ndaangc nor, yie yaac mv zuqc daic. Mv fai se gorngv saeng-ziouv mv daic nor, mv daaih maaz daic ndaangc yie. Liuz nor yie yaac mv zuqc daic. Se gorngv naaiv saeng-ziouv yaac mv daic, maaz yaac mv daic nor, yie yaac ziangh lauh nyei. Liuz yie cingx daaih nqa'haav zuqc mingh daic aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv nzaic zingh naaiv maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic daaih buangh mbuo. Mv baac mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kaux wuonv Tin-Hungh bun mbuo yietc hnyangx, aengx maaih yietc hnyangx nyei borqv jienv mingh henv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo buangh haiz buangh taux nzaic zingh nyei jauv, buangh taux ปัญหา, mbuo kungx mau jienv njiec, mau jienv njiec, mbuo mv daav za'eix lorz jauv cuotv taux mbuo la'nyauv nyei sic. Mbuo yiem huingx wuov zanc yaac buangh mbu'ziex nzunc la'nyauv nyei sic, mbuo laengz yiem gu'nyuoz huingx hnangv, mbuo mv lorz jauv cuotv ga'nyiec nzingc huingx. Mbuo mv haih hiuv duqv taux nor, hnangv nor cuotv nyungc. Cingx daaih mbuo mv hiuv duqv hnangv nor cuotv nyei mienh aah, mbuo guaix naaiv guaix wuov, gorngv dauh gorngv dauh, zorqv mbuo nyei la'nyauv nyei sic bun deix wuov dauh ndaam, bun deix dauh ndaam, mbuo haiz jangx daaih hlen deix nor. Hnangv nor hnangv, mv baac mbuo maiv cuotv, mv baac mbuo bangc kaux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu, haih koi nqoi ปัญหา nyei laatc gaengh bun mbuo yangh wuov cuotv mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu ninh gorngv ninh dongh ba'gi yungh nyei gaengh. Mbuo gan Ziouv Yesu ba'gi yungh nyei gaengh, mbuo haih cuotv nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo mv duqv faix. Liuz mbuo bungx hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei laatc gaengh, ปัญหา nyei laatc gaengh, la'nyauv nyei laatc gaengh. Mbuo yangh die yangh mbuo ganh nyei jauv, mbuo mv haih cuotv norm la'nyauv nyei lungh huingx gu'nyuoz, maiv haih cuotv aqv. Mbuo zuqc yangh Ziouv Yesu nyei gaengh. Ziouv Yesu koi nqoi bun mbuo cuotv. Mienh muoz-doic, naaiv longx nyei bun mbuo mienh muoz-doic jangx jienv. Liuz mbuo buangh zuqc nzaic zingh mbuo duqv sueih sou wuonv, bun mbuo nyei maengc ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh tengx hnangv saeqv eu mv deix janx ngorc hnaangx daaih hnangv nzengc aqv, maiv maaih nyanc aqv. Taux daic ziangh hoc taux aqv, nyanc mbuo ganh nyei fu'jueiv ziangh hoc zungv taux aqv. Tin-Hungh yiem lungh zoux i dien qiex hnangv, bun Silie nyei janx baeng biaux nzengc. Mv zeiz daaih daan zuqc biaux, ninh mbuo biaux nyei ziangh hoc hnangv, guangc jiem maiv guangc nyaanh, aengx guangc lorh maaz saeng-kuv liemh ga'naaiv nyanc guangc jienv naaic. Saa^maa^lie Janx mingh taux duqv mv deix nzengc. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo diev duqv jiex la'nyauv nyei sic, bungx jienv Tin-Hungh mingh, dongh mv deix jauv haaix dauh duqv, mienh muoz-doic, mbuo duqv, mbuo duqv, mbuo mv duqv faix. Mienh muoz-doic, mbuo maaih biei joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv mbuo Yesu mienh hnangv Yo^lam nor fai hnangv Yo^lam hungh diex nor, buangh zuqc nzaic zingh nyei sic, ziouc suei ziouc mau mi'aqv fai? Da'nyeic joux ninh gorngv, sic nyei nzaic zingh tengx mbuo henv faaux mingh wuov ndaangc nitv Tin-Hungh hnangv, bungx jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh. Ninh gorngv, da'faam joux ninh gorngv mbuo oix zuqc hnangv wuov deix biei dauh fongc-huv baengc, mbuo bungx wuov ndaangc, mbuo maiv suei, gunv maaih hnyouv la'nyauv nyei sic. Hnangv nor mbuo bungx jienv ndaangc, bun mbuo hingh jiex la'nyauv nyei sic weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh tengx mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo duqv mangc tov bungx duqv ndaangc mingh. Laengz zingh mienh muoz-doic, dingc naaiv mbuo doix buangh. Tov deix Ging-Sou orn jienv mbuo, mbuo taux hnyouv, tengx mbuo maaih qaqv mingh ndaangc. Laengz zingh nyei jauv. Se gorngv mbuo haaix dauh qiemx zuqc gorngv, O yie mau, yie buangh zuqc deix nzunc nzunc, yie buangh deix la'nyauv nyei sic, yie qiemx zuqc daux gaux, mbuo cuotv duqv nyei. Mbuo maaih jiu-baang mienh gox ndau fu'mei mingh duqv leiz-baaix, mbuo daux gaux. Liuz haaix dauh gorngv, O yie mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz, yie ndau heix Tin-Hungh mv tengx yie, yie buangh zuqc la'nyauv nyei sic, yie qiemx zuqc Tin-Hungh tengx yie. Dauh jiex wuom nyei leiz, maaih jiex wuom nyei. E^se^laa ninh gorngv ninh mbuox duqv buo nzunc yie, weic zuqc norm mv deix gong daaih ninh mbuox buo nzunc yie, yie mv laengz zingh ninh jiex leiz. Yie muangx maiv haiz ninh gorngv waac longc zorng kuotv, mv deix longc baengx, weic zuqc yie longc baengx gorngv waac nyei mienh, muangx maiv hiuv longc zorng kuotv gorngv waac nyei mienh muangx. Liuz, Liuz nor se gorngv haaix dauh gorngv yie maaih baengc nyei, ziouc zuqc daux gaux, mbuo yaac cuotv duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Laengz zingh camv, zinh nor diqv mbuo zoux buangh jiex.